Untuk Ibu saat ini biasanya kalau batuk sendiri itu bicaranya pakai tekanan. Itu satu ya, tolong diingat. Terus yang kedua biasanya dengan omelan. Omelan itu bisa marah, itu ada nanti jadi tenggorokannya itu ada radang nanti. Untuk Ibu Iim, kalau pilek itu beda lagi. Ini kalau personal itu memang beda-beda. Jadi kalau pilek ini biasanya hobinya itu mikir yang terlalu dalam, tapi ada kejengkelan. Itu seperti itu. Nah, itu dualisme itu bisa saja menjadi satu, tetapi dengan ciri nantinya. Nah, kalau pilek sendiri sama batuk sendiri secara personal itu seperti itu. Tapi ada pilek dan batuk biasanya enggak secara personal. Itu biasanya kalau teman-teman dokter itu bercerita tentang wabah. Nah, ini biasanya dari Allah. Jadi kalau batuk yang memang model begini nih, Allah memang bikin batuk seperti kayak endemik seperti itu ya. Ada batuk yang secara personal, ada batuk yang enggak secara personal. Ya pokoknya dibikin aja orang itu jadi batuk, tenggorokannya jadi gatal. Itu malaikat yang ngerjain seperti itu atas perintah Allah. Nah, orang itu banyak bicara yang apa-apa di komentar ya, akhirnya tenggorokannya entah sama malaikat itu digaruk-garuk atau apa cara kerja malaikat benar nggak tahu. Yang jelas orang itu jadi batuk, jadi gatal, rasanya gatal ya batuk-batuk. Untuk Ibu Rumia menanyakan mengenai batuk dan amandel. Kalau batuk dan amandel itu mirip ya, ada penekanan dalam berkata. Cuma kalau amandel itu lebih ke arah marahnya ya yang disimpan. Jadi ada batuk yang secara personal, ada batuk yang memang Allah itu bikin orang itu batuk. Jadi ini saran saya untuk Ibu Iim ya, jangan cekcok dengan suami. Nanti biar pilek dan batuknya sembuh. Untuk Ibu saat ini, pesan saya kalau bicara jangan pakai nada tinggi, yang sedang saja, yang lembut, nada bicaranya jangan pakai tekanan, jangan pakai omelan, jangan marah-marah. Nah, nanti yang menjadikan punggungnya sakit itu ya marah-marahnya itu jin itu yang masuk di situ. Karena Ibu ini pemarah, jadi kalau Ibu itu sudah nggak pemarah, insya Allah ya nggak batuk-batuk lagi, terus punggungnya nggak sakit. Ini batuk-batuk sampai punggung sakit, ini ada hubungannya ya marahnya itu tadi. Kalau sering marah, itu nanti menyebabkan jin itu masuk. Biasanya yang sering itu nongkrong di daerah punggung, makanya punggungnya terasa berat. Untuk Ibu saat ini, Ibu Iim dan Ibu Rumia, ini ada doa. Jadi caranya itu ya harus baca bismillah dulu, baca fatihah, lanjut baca sholawat. Setelah itu, ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh kejengkelan dan amarah. Jika itu salah dan dosa di hadapanmu, ampuni dosa-dosaku ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, jika aku pilek disebabkan karena aku sering memikirkan suatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa di hadapanmu, ampuni dosa-dosaku ya Allah. Astaghfirullahaladzim.